Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 21, versikulo 19. Naimimbag ti agbiag amay maysa itilitang ngam ti makikabbalay iti naunget kan managreklamo nga asawa. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Daytoy lang tinapasadaam iti jeep, Leo. Saan nga umdas daytoy nga igatang ko iti masapsapul ta dito balay? Pasensya kan, Mercy. Nadadaelan na. Iso aday talaang tinapasadaan. Ay, awan pa'y serbim nga asawa, ta nagbasit ti matmat gadang. Di mo kumamat sa wanti kasta, Mercy. Ar-aramidok mati amin Tapno agbiag ta na sayaan. Ay na, Leo, idi pa'y laanggad nga ibagbagam kanyak ti kasta. Aging ga ita, awan pa'y ti asenso ti panagbiag ta. Mercy? Kita aman, aging ga ita, saan ta pa'y amakagatang iti bukod ta ajip. Takasano mga men, kontento kalatan no anya ti masapsapulam. Di kagdanag, Mercy. Adda kasi ti Diyos. Patyak at tulungan na ta makaaon iti panagbiag. No talaga mo't laday ta nga ibagbagam, idi pa'y lakuma at tinulungan na ta ni Apo Diyos. Ha? Mercy, agbuteng kay ti daytang ibagbagam. Naman, imbag pa'y dagiti sa bali at tao, tanarang ay ti panagbiag da. Saan akas kadata amamirmiraot? No saan kan amakapasada, saan tamutan amangan? Pare Leo, imbag man taman anusam tinaalas nga ugali ti asawam. Ay, ano saklat tanda kiti bagbagana. Naglaing agreklamo. Nang runa no basit tinapasadaak. No siyak ti asawa na, ay, kabilak Jak maramit kin kuana dayta pare. Jak kahit nagbasol. Kaya nada pa nagbutan ko iti Diyos. Ay na, pare Leo, nasingpat ka lang amin unay. Uray no agdadatan tinaalas nga ugali ni Merce. Natanang kalata makisarsarita kan kuana. Ay, inal daw ti panagreklamo na pare. Amin na makita na iji balay, dilawan na. Unayin ni Merce. No jak maisimpa adagos dagiti nakawarang usarmi. Agreklamon, ket pagsasawan nakmeten. Apay anagladaw ka asimmangpat. Anya tinararamid mo Leo? Di mag-asak pa nga miniji simbaan. Tapno agkararagak kinapo Diyos. Ay na, un-una amday ta panagkararag mo, ngam ti panagawid mo anasapa, tapno makaluto ako maanasapa iti kanunta. Awan ti dagas iti naramid ko, Mercy. So adi ka kuma nagreklamo. Jak imbaga nga day naramid mo adakas. Ti kayat ko lang ang mapasamak, sinapsapam ko matinagawid, tapno mailutok anasapa dagiti ginatang mo asidaan. Ala, pasensya kan, Mercy. Nakasangput akon. So ngagluto kan iti kanenta. Ay, awan pa'y ganas kan kalalaki. Imbes anagawid kan, kalpasan ti panagpasadam iti jeep, ngam napan ka pa'y lagayam iti simbaan, agsaysayang ka lang iti oras mo. Mercy? Uray agdep-dep pa kang agkararag, awan metla ti mauray mo asungbat na. Ha, agrig-rig at talata. Mercy, napatag ti panagkararag. Sana kaya't asawan ang nagkararag kan, ket maipay adagosan. Orayam ti paay ti Diyos sa sungbat na. Iso akasapuran ti panaganos. Adula amin dayta. O ala, gaputan nala daw ka asimmang pa, tulungan na kon ngagluto. Ay, buisit! Aggagatulak! Nagadun ti gagatul iti bagik! Ay, diyan kun makaturog! Mercy. Nalabit nga ayam dagiti kumagkagat kanyak. Nagadun tumot nga minti taraken datatang kenanang mo amanok kas kada aso. Mercy, hindi ka nagreklamo. Maturog takit din. Rabi iuna yan. Kasanuak nga rod ang makaturog kat aggagatulak. Inka man kit di sabidungan dagiti taraken datatang kenanang mo amanok. Anya? No di mo aramidin dito, siya kun amis mo timang sabidong kadakwada. Ay nahan Leo, nagalasan ti panagsasaon ni Merce nga asawam. Nagadayo lang arudan ti pagapapunan dagiti manok ko. Papanahon na pailaang. Pasensya kan tatang. Nalaing namin niya reklamo ti asawak. Manipod na ikamang dayjay a Merce.
Awan pa'y nasaya at nga impakita na. Pasig ariklamaw. Tatang, Pag-aapaan na ti agkakabalay. Imbis ano tal na ti panagbiag tayo. At dalabasit di na magustuhan. Agreklamaw na. Nanang, di mo matan isubsubli jay binulod mo kanya kabat niya. Tagi ko ang samutan. Na, nagalasan ti panagsasa o Mersey. Gaputadyak na isubli adagos ti batya. Ibagamon at tagikwa Apay nga rod adi mo matan isublay, nanang. Usarag matibadyak tado matilalaba amurang ti anak yo. Ala, ingkaalaan ijay likodan ti balay. Nakasabit iti dideng. Ne, apay nga ibaunlak nga nanang. No asino tinagbulod, isumat ti mang isublay. Anya? Ala, ingkaalaan jibat niya, ta isublim kanyak, nanang. Ay, diya kon makapagtepal lakay. Talaga atutupa kon day diya Mersey. Ay na, bakit? Agtanang kalaang. Amangan no mailawan ka. Nagbastos day diya anay kamkamang. Kunamlan asinaw nga agsasao. Nalaeng nga agreklamo dayjay a Mercy. Di mo pa yan makasarita itinasayaat. Wud nga rod. Ay, ibagak sa laangan kanila yung anak ta asinaan nanday diya Mersey. Si iti barukong tayo day diya babae. Maawatan ka, bakit? Awan ti karbanganta amamagsina kadakwada. Aguli magtalatan tapno awan ti rumswa asusik tayaw. Ay, Larne, bugawang mamat dagiti asom dito'y paraangan. Marengreng tilapayag ko adumdumngag iti taulda. Kitay pa'y abugbugawak dagiti aso. Ngam saan damot asumardeng agtataol. Anya? Pasensya kan, Mercy. Adda ngamin dagiti lumabas at tao diti paraangan. Iso nga agtaulda. Ay, buwisit dagiti ang aso. No apay nga agtarakan kayo pailaan. Nagsakitan tilapayag ko adumdumngag. Gagangay kadagiti aso ti agtaon no adda lumabas at tao. Nang runa no saan da nga am mo. Ay, no saan la kung maamaipari ti mangdangran ka dagiti aso. Inarami kon. Anya? Ipupok mo dagiti aso. No di mo kayat nga ipatiliw ko kadagiti masaknan. di ka unay agreklamo. Tapno ado tagbalin na pagayam mo, Mercy. Aday ta ka man ako nakon. Kasla na santuan kang agsasaw. Awan mo't sir-serbim alalaki. Mercy, pudno ti bagbagaken ka. Kumaya kay dagiti tattaoken ka no naalas ti ugali. Ay na, dinakman bagaan iti kasta si Kaleo. Amugtar aramidag. Sa anak akasken ka awan amuna. Oo na yan day ta pa nagsasaom, Mercy. Idyamon ti agsaw iti san anasayaat. Unay kalaki din. Ay na, Leo, kinatao kong daytoy. Di mon mabaliwan pay. Noan niya dagiti kayat ko nga ibaga. Isang awang kulat na. Agbuteng ka kumamot ka dagiti bagbagam. Sino nga'y kumatipagbutngak? Ibagam man. Saan akayat na Apo Diyos ti tao anarugit dagiti pagbagana? Agsingsimpot ka kit di. Tapno ipaay na Apo Diyos dagiti araraw taken ko ana. Adula amin day tangay bagbagam. Agtrabaho kakit diyan na imbag. Tapno adda ipakan mo kanya. Hoy, Larne! Saan apagbasuraan ti paraangak? Iso nga ako pam amin dagito'y abasura. Mercy, saan ko ako kwa dagiti abasura? Nalabit nga inwarala ang dagiti aso. Imposible asaan mo ako kwa dagito'y abasura? Kat si kalaang matinaasidag akaarubak? Nawara ka akaarubak? Ne, tanangam ko mamot ti panagsasao, Mercy. Imbagak matenken ka saan ko ako kwa dagiti abasura. Kat, asino nga ron ti mangakop ka dagito'y abasura? Siya? Tulungan kan ang mga akop ka dagiti abasura, Mercy. Ay sana mabalin. Si kalaang ti mangakop ka dagito'y abasura. Dinak iramraman, Larne. Reden, apingawan dito'y paradaan ti jeep ni Leo. Kwa Mercy. Inarkilada ti jeep na. Sungawan ita dito'y paradaan. Sigurado ka nga da nangarkila iti jeep na? Uwan. Ang mga naagul-ulbod ka na ang Reden. Ne. Anya ti kayat mo asawan, Mercy? Ang mga no adda sa baling aramidan ni Leo. Ang mga no kalkalubam laang ni Leo nga dagaya man babae na. Anya? Matak
Watak laang at damadingar aramiden ni Leo. Ha? Agsaga na kanya. Nasaya at tasimman patkan dito'y paradaan, pare Leo. Ape ka di pare. May itay dito'y ni Merce, katsapsapulan na ka. Imbagak nga adda nangarkila iti jeep mo. Saan namot apat yun? Ibaga na pa yan nga adda babae. Anya? Pagatapan nagpayan nga da babae. Una yan DJ a Merce. Sapay napigsa ti boses na itay dito'y paradaan. Saan laan nareklamo ni Merce? Nauyong pay. Ay, pare. Mababayin ako ni Tiday Tangar aramidan na. Pare Leo, saan iti pan nakibiyang? Amok matan ti ugali ni Merce. Saan ang nasaya at a klase ti asawa? No siyak ti sika. Isinam laangan ni bakat mo. Tapno makaamiris, ang madigayam ti aramidin na. Pare Riden. Nagasam ngay dahi ta panagan-anos mo, pare Leo. Nabayagan ang nadudog ti barokong mo, gapo kan kuana. Inarkilada ti jeep mo? Ngamday to'y lang ti may intrigam kanya, ha? Wen Mercy, nalakalaeng ti panangarkilada. Kapota, asidag mo tinapanan mi a lugar. Wano, intad mo iti babaim dagiti daduma asapol mo. Anya ka di dayta nasasawa Mercy. Awan babaik. Tsak marami dayta. Anya nga iti amok, no dagaya man kain-in narakop mo iti paradaan. Sumardeng kan. Di mo amo ti sasawan. Amok ti sasawag, gaputa sa anak akaskan ka ngawan ammo na. Ibagamanin kanyak ti kasta Mercy. Masair mo tirik na ka. Ha? Masair ka, gaputa na paisuan ka. Aging ga ita a panawan, nagrigatlat ta ti biyag ko. Di mo sawan ti kasta. Tasaan ka mat amabisbisinan. At damot lang tasapol kung agpaspasada ah. Kurang ti may itad mo kanyak akwarta, saan nga umdas a pagbiag ta. Mercy, sursuruem ti makontento, no nya ti adda ka data. Ay naleyo, jak tupulos masursuro dayta. Ti kayat ko, naginawa mo't ti panagbiag ta. Ay buwisit, nagadumanan ti murang ni Leo. Ay mabambanog akong ngaglablaba. Imbag ko man no dakkel mo ti mapaspasadaan na. Ay, nauma akong ngaglablaba. Huh. Anya nga tano puurak laangan dagito'y abadbado na. Nay, Merce, lupot mat dagiti pupuuram. Wala nang, nauma akong nga aglablaba iti murang ni Leo. Iso a puurak laangan. Anya, ay di mo aramidan ti kasta Merce. Anya nga iti isuot ti anak ko, no inuram mo matan. Tapno agnakam ni Leo, nanang. Kanayon nga agsukat. Ngam saan mat nga rod nga aglaba. Siyak ti mabambanog nga aglablaba iti lupot na. No nabannog kan amang lablaba iti lupot ti asawam. Imbagam lako man kanyak, tauray siya kon ti manglaba iti murang ti anak ko. Saan arumbang a pinuuram? Mercy, jak kayat tagpungtot. Ngam apay nga inuram mo dagiti lupot ko. Ay katagpungtot kalat ta. Awan ti mangipawil kan ka. Mercy. Oh, anya pala tar aramita am Leo. Agpungtot ka no iso ti kayat mo. Unya. Inuram ko dagiti lupot mo. Tanabannog akong nga aglablaba. Imbag kumamot no dakkel ti kwartang ititad mo kanyak. Mercy. Ha? Rumbang lang tinaramid ko apa nang uram ka dagiti murang mo. Tapno agnakam ka. Ne, apay anak karwar dagiti lupot ko, Leo. Anya ti kayat asawan da itoy? Nasaysaya atin nyagbiagak ngagmaymaysa. Ngam ti makidin na itinatangsit ka na reklamong asawa. Pumanaw kan diti balay ko. Pasig asakit tinagam ti papaay mo kanyag. Saan akong anaragsakin ka? Ha? Leo, mga numakmaklaan ka lang. Diyak nam naman napapanawon nak dito'y balay. Saan mo ang nagbanugan ti balay? Gaputa siyakla ang tinagtrab-trabaho. Iso nga adda karbangak amang papanaw ka. Anya? Di kagdanag, Mercy. Agasawa talata. Ngamnasken ang maaddaan ta iti espasyo.
tapno maamiris mo dagiti nagbidtutam. Leo, di mo aramidin kanyak ti kastoy. Mercy, ubaw ti panagayat mo kanyak. Pulos ajak narik na tinapudnong ayat mo. Pasig ariklamo ti mangmangig ko ka. Agasam, pagkatapan nakpayin nga dababaik. Saan amabalin nga aguli magkaklatan? Iso apumano kan. Duan atawan tinaglabas, manipod pinapanaw mo ni Marcy nga asawam, Leo. Wen tatang, nalagaan itan ti barugong ko, manipod ti manaw. Tatang, basol ka diti naramid ko. Saan, Leo? Inikamlaang iti pagnakman ni Mercy. Tapno makaamiris, kat pagbabawian na, tibidot na. Tatang, Kat no makaamiris, nasayaat. Angam no saan, makaamon itibiyag na. Tinapatag, nabagbaga amon. wen tatang, sakbay apim manaw. Naibagakan ko nang agbalbaliwan. Saan kami ang nagsina? No di kat inikkan milaeng iti espasyo ti tunggal maysa. Tapno makaamiris. Leo, pakawanin na kadagiti mading inararamid ko. Nakaamiris kan nagbalbaliw akon. Sapel ako mataklunan nakmatlaan. Kat agnaed akmanan dito'y pagtaengan ta. Agyaman ak no nakaamiris ka nagbalbaliw kan Mercy. Pakawanan ka. Kat mga barwanan tamanan. Agyaman ak ta napakawan nakmatlaan, Leo. Ikarik, agsingsing puwet akon. Ikarik kan kadayta. Kang ronaan ti amin. Nagkidawak matan iti pamakawan ken ni Apo Diyos. Ti pinnateg, kan panagayat ti agasawa, katragsak nga awan ti patinggana ti ipaayna. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.